Hello guys, ani lamsogo norokno ang kaisa kwtal vlog o, hwnkhe bahai tongwi sabuidi norok kha khaio kaham no tongna hwnwi. Hwnkhe ang tabuk boro thangnai tong, amo to norok saina mankha na heda, ani title tei thumbnail nugwi. Hwnkhe tabukno thangnani bagwi chwng bai bai kwnwi ready wng tongo, moino thangna dani swngmani moi thangya hwnkhe bo chwng bai bai khoroknwi thangsinai. Hwnkhe tabuk wngkha sinai hwnkhe norokno sogwi phunukgana ah jagao, hwnkhe nai tongdi norok ani video no puilani simi paithak jora tei. Eko guys, sokpaikha chwng tabuk khe je jaga phaina hwnmani ah jaga no sokpaikha, hwnkhe norok to nugwi mankha eko naidi boro sokpaikha. Hwnkhe bui hwnkhe to berai se paibaikha na anti swkang swkang hai da, hwnkhe ang khe tini se beraina haijak. Mo chengmani mane mela chengmani bisi to balokya kho, hwnkhe moi no logi sano moi to kwrwi phaiya. Hwnkhe bo chwng bai bai khoroknwi no phaisiwano hwnwi eko phailaikha ta bini bahanok rokno. Hwnkhe ticket rok nakha, ticket rok nawi tabuk chwng haplaikha ta. Eko naidi omo hwnkhe puila hapmani, hwnkhe yango photo rok rijak ta kwbangma no, hwnkhe yang side o hwnkha khe khat rok phal tongo, alna rok wngna I think aswk kaham khe naijakliya, video simi jani kisa khaito hai se ang. Hwnkhe moi kotor bo kwrwi aram nangya hai wngwi tongkha, tamni bagwi hwnkhe chwng berai borokno khoroktham khoroktham khe mangno beraio, norok ta besibak ani video nainai rok hwnkha hwnkhe saimano, moi kotor no daily no logi somani hwnkhe je jaga phano thangkhe moi kotor to tongo tongo. Hwnkhe norokno phunukgana ang tam tam naithok naithok ri rok tong, manwi rok tong, norok paina muchungkha hwnkhe paimano ta. Hwnkhe ani yang video naitwi. Hwnkhe naidi eko yang hwnkhe Manipuri dress. Naithokjak kha ang green colour no mar kheno nana muchungo. Haiphano price bwswk rok swk naijakya. Just naisingwi thangkha ta hwnkhe tei phunukgana nokno bwskango tei teibo kaham kaham tongmano. Hwnkhe yango hwnkhe ri rok phal tongo, tamo kurti rok wngna ta, kurti simi yang plazo kwrwi. Hwnkhe yango hwnkhe bwrwi rokni, emne oro bwrwi rokni manwi mangno ta besibak churi mala rok hai da juta rok chwla rokni manwi hwnkhe to kwrwi hai khe nugo aswk kwrwi no. Eko yango hwnkhe juta rok naithok naithok onek no naithok naithok ani rang kwrwi ang paimaya naisimi ma thango. Hwnkhe yango hwnkha hwnkhe naidi bed cover rok onek no naithok naithok hwnkhe. Swngjaya ta ang tongo bwla, bed cover rok to paina nangya, haiphano naithok naithok nukha hwnkhe nana muchungwi phaio. Kota tabukni ri kwtal rok. Norok nana khna phaimano kaham kaham no, haiphano ang khe hamjakya belai. Tamjani hai wngo ta belai patla kwchangma jora rogo tongjakya tabuk kwchangma jora ang kisa. Kutung se nango patla sisi rok ya rwja nangya diba. Haiphano naithok kha ta namar nagala. Naithok amo. 400 bo jotono mo. Naya chwng tabuk yang thangrana. Yango naigena tam tam tong. Kurti rok. Oro tabuk ya kanjagwi nai tongo, naithokjak swkang. Oro naini gana bomo choice wng kaisa swk twlangna tongo. Wow, naithokma nahari. Tamo tai bamo. Oro khe murti rok. To nongmo tani mama oro. अभी वही है, 350। बड़ा साइज का, मतलब ये सब साइज का है। Tamo. Cake ya. Oro khe cake rok rijak. Haidi gari rok che rok. O yango naithok naithok. Ko. Oh, Mister Modi tongo na. आप कल नारुतो का ही कैरेक्टर दिखाना। Nai nai di o jaga bwswk naithok naithok mwtaini photo rok, mane murti rok ta. Nai bwswk khe twi thas thas khe phai tong. Lighting bo rijak, naithogwi tong, phoro se tong. Omo naidi, omo tei naithokjak swkang. Sakani si bahai khe twi phai bo twi khlai nai di. Oro khe Buddha ni rosa khalai. 2000 years later. Tabuk khe sok paikha guys, tam tap tup khana di, ah jaga hapmani kun tubliya, khe nokni je nangmani manthai khe tup khati nakha, tei mai manwi hujaknai, hwnkhe oro Maggi duita nakha, tei bwsak phuljaknai thok, face wash, tei sapan duita nakha. Hwnkhe oro tamsa, omo tamo? O jaga hwnkhe akran som kwbrap jak. Aswk nao tei kon phone nangliya. Manwi rok paina muchung bono ekdom dam dam ah jaga hwnkhe ba pailiya ta. Ye dekho, godung sok paijak. Earrings rok paimano, bindi rok. Earrings rok kwbangma tongo, hai phano chwng siyamano kwbangma paijak do, 20 taka, 20 taka khai da, hwnkhe ba. Takalai pailiya ta. Hello guys, guys, guys. Mai jakha no? Daun chocolate chaibai. Boron chocolate. Ani gai ba budia bai tu ani khibi chana. Bono khibi chana bo. Hwnkhe nono to top gala khamla sa khibi chana hwnkhe. Ai, kalai khe. Kwchwng tam kwrwi rok sali khe nana. Tabuk hwnkhe ko mui songna bagwi jotono ready khaikha, yango hwnkhe milok, oro khe moso, tei oro akaran som kwpra bai do haikha ta, akaran bai chana hwnwi. Omo sohorni mui wng sinai. Phung kaham jotono no, tabuk hwnkhe ang mwkhang rok suwi Maggi songwi nakha, Maggi chana hwnwi. Miya hwnkhe to ang aswk vlog se khai manliya, mui songmani jora no video rok khai mansio. Hwnkhe ko tabuk hwnkhe ang Maggi chana nai tongo. Onek no kongrai bari soka, onek no kongrai bari soka hwnkha hwnkhe ba Maggi songwi chasinai hinwi mui rok songya swkang Maggi swkang chagra kha ta. Hwnkhe Maggi bo kisa bwtwi kwbang khe songmani se bwtwi se nangwi thangkha. Hwnkhe ba ang khe bo uansukha kongrai ni ba bwtwi kisa kwbang khaiwi kutung kutung khe nwngano hinwi uansuk manta ta. Omo se bwtwi ranwi thangwi se ses wngjak. Kongrai bo tamo jani wngkha phuru saisi maliya yak se kakrakliya haino tabuk masing kam tei mang nwng sinai kongrai ekdom tomung chamung no wng wngo. Hwnkhe tini ni video aswk jora tini wng sinai guys. Jotono no hambai puilani simi paithak jora tei ani video naitongma bagwi hwnkhe norok bai haino hai tei kaisa kwtal vlog o malai phirano.